Күнүс Илдархан Сахар Республикатын социально-экономическая сайдыдыгар өйдүк сетилеми жоңго государственный награда туттарды. Первый кулет нехилеге бюлю куарататтан 104 километр тейтчи мүлтоқ соллах истех өрісің ортурар кыты деребіне болар. Ты сирин сиерінің улықтоқтар манна анақ сөйхіне иеттен, сыспай селі ағатын етен бір батчы жаңан олар олар. Онтон бұйыл тупсарының урусылығар өссе сүрін болғымта тутуға саңардыға урулдан өлі хамнас тетім нәқтік барар. Туту өттігер күскін дейін жабыт олқырдық ханы құлып тұттыран келдерін әребет спортивный заллах бұтын оныттан бұйылғы үйбе қарчыны негедек депутаттырын бұхарыларынан барытын құлып тұтыран келдері әхенге дейін бұл бұта. Он был устойчив, когда гардиан там был, эти улицы вот такая комах потом он там был, эти он чегал, твах, я даже был устроен, так и для нереально, он был аппаратур. Бокурда гуляки один час тен, бүгін республика государственная хен үргөй күнүгер Илдархан Егор Борисов үрдүк наградалары үрүлөк бүгүмай гагатуттарда, кинлер истергер биохана салан ого ити тигер үлдир Анастасия Лазарева эмие бар, кенчери ухасай даркинин себедисея, бүгүн үлдүк брахан нигер граждан Скайкил Бен Белени тутан уюрюте өссе үрдете. Амыс нағадыл күйебін бұл мандык нағрадыны бұқыттан децапыт бігені ағылды бұта, ағылын сетті ғылақ ағылды бұта, 206 оңыға хеджер, 10 группалақ бұд, ағылын сетті үлігітті ақпид, оғылар әтенге бары үшой байдық кәлілер. Бүйген үлі бітін бұл балағыны мандығы күніктен сағылағы бұд. Үйрілік күндір обия қырыстабылығар үйріқ тәйінге культураға онтонда атын олық жағы әйгетігер үрдік үрдірулері хетеспіт тұру үліхеттер бұ күрдік үрдік нағырадылары тұттылар. Онтон үлік ергетер кейіні үлі тетемірдері олығы. Александра Хабычарова, Владимир Павлов, Саха телевидіне те, Джокускай.